Гавриил Угаров «Саас долгуннара» кэпсээн Таһырдьа айылҕа саас ыһыаҕын ыһар, тула барыта бырааһынньыктыы симэммит, тула барыта үөрбүт-көппүт көрүҥнээх. Өндүл халлаантан күөрэгэй хаһан да салгыппат кэрэ музыкалаах саас таптал туһунан ырыатын ыллыыр. Ити ырыа бу сааскы ыһыах концерын биир бастыҥ нүөмэрэ быһыылаах, сылгы чыычааҕа сүргэтэ көтөҕүллүбүт, дуоһуйбут, долгуйбут куолаһынан субу-субу «Үчүгэйиин, үчүгэйиин» диэн саҥаллайбахтыыр. Бэрт имигэс тыллаах хайа эрэ ойуур чыычааҕа чабырҕах ааҕан субурутар. «Кымыста иһэх, кымыста иһэх, сыата сиэх, сыата сиэх» диэн ыалдьытымсах тыллаах чыычаах бокуойа суох билэр-билбэт дьонун ыһыах далбар остуолугар ыҥырар. Торҕо күөх көстүүмнээх дьоһумсуйа туттубут тиит мастар, хампа күөх хасыҥка бааммыт үрүҥ түнэ этэрбэстээх лаглаҕар хатыҥнардыын сиэттиһэн бу улуу алааһы түһүлгэ оҥостон сэлэлии хаампыттар. Кэрии саҕатыттан өтөн кыыл сөҥ куолаһынан быһыта баттаталаан оһуокай таһааран доҕулдьутар. Мэктиэтэрэ кулгаахпар ыһыах үҥкүүтүн тыла туораһайарга дылы. Эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, күммүт уота сырайбыт, көмүөл мууһа күрэммит ду-дуу, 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 дуу. Күөрэгэйдэр кэлбиттэр, күндэл күөххэ көппүттэр, кэҕэ этэн чоргуйбут, кэлэр кэми хоһуйбут. Дудуу, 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 дуу, эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, эдэр сүрэх эппэйэр, этэр тылбыт дьиэрэйэр, дудуу, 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 дуу, алтан оппут хойдубут, ньургуһуммут нуоҕайбыт, ньургуһуммут нуоҕайбыт. Дууһабын Төрүөтэ суох уйаҕас курус санаа кууһар, сүрэҕим нүөлүйбэхтиир, мин доҕорбун Саргыны саныыбын. Бэҕэһээ киэһэ тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтугар командировкаҕа барабын, таарыйа маҕаһыыннарга сылдьыахпын сөп, кэһиибин тугу аҕалабын диэбиппэр, «Ньургуһуннаа, Ньургуһун букетына диэбитэ. Саргы айылҕаны, сибэккини олус таптыыр, бэйэтэ да сибэккигэ баарылыы нарын-намчы киһи. Хас сибэккини көрдө да сөҕүү-махтайыы бөҕө буолар. Мин бары сибэккилэртэн ордук ньургуһуну уонна сардаананы сөбүлүүбүн. Ньургуһун аан маҥнайгы сааскы сибэкки кини хоһуун, хоодуот, ханнык да тымныыттан өксүөнтэн толлубакка тоҥ буору тобулу үүттээн тахсар уонна нарынтан нарын сибэккилэрин күн диэки уунар. Ол иһин сахалар эр санаалаах хорсун дьоннору ньургун дьоннор диэн ааттыыллар. Саха бастыҥ олоҥхотун бухатыырын аата Ньургун Боотур, кыыс талбатын Ньургуһун диэн ааттыыллар. Саргы мин ньургуһунум. Кини мин өр кэмҥэ дьиппинийэн, тоҥон сыппыт сүрэхпин ириэрэн, ньургуһун сибэкки буолан түөһүм иһигэр тылынна. Мин дууһабар сандал сааһы аҕалла. Саас кэлэр үчүгэйии, Үчүгэй, оттон дууһаҕа, сүрэххэ саас кэлэрэ бу дьол. Мин таптыыбын, мин эрэйдэнэбин, эрэйим, дьолум, мин соһуччу булбут булумньум, сааскы ньургуһунум, саргым, саргылаанам. Дириҥник үөһээ тыынабын. Мин саргыны көрсүөхпүттэн чаастатык үөһээ тыынабын. Дириҥник, чаастатык саҥата суох сылдьабын, санааргыыбын. Мин куруук кинини көрүөхпүн, кинилиин бииргэ сылдьыахпын, кинилиин кэпсэтиэхпин, кини санаатын, саҥатын, кини күлүүтүн истиэхпин баҕарабын. Ол үксүгэр кыаллыбат. Кини миигин таптыыр курдук, ардыгар таптаабат курдук. Саргы, Саргылаана, бу ааты уоспун минньитэ кистээн, харыстаан, ким да истибэтинии арыый уоскуйбукка истибэтинии ахсаана биллибэттик ботугуруубун, оччоҕуна хайдах эрэ арыый уоскуйбукка, дуоһуйбукка дылы гынабын. Сиртэн талан-талан үс ньургуһун ылабын. Бу ньургуһуннары киэһэ саргыга бэлэхтиэм. Ылбыт сибэккилэрбин түөһүм сиэбигэр кыбытанньабын. Сүрэҕим таһыгар сырыттыннар, таптыы сүрэх сылааһын кини истиҥ иэйиитин иҥэринниннэр Тэһийбэтэхтии аанын аһан баран мин диэки көрөн олорор суоппарым диэки хаамабын Хаһыаттан сылдьабыт диэтигит дуу, өйдүүбүн-өйдүүбүн, тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун опытнай хаһаайыстыбатыгар бастаан көрсө түспүт үрдүк уҥуохтаах, бэйэтигэр дьүөрэлэспэт кыра төбөлөөх үскэл, маанытык таҥныбыт киһи кыһыл көмүс иилээх ачыкытын көннөрүммэхтээтэ. Ыччат хаһыата дуо? Кыра эбит, ол да буоллар син биир пресса буоллаҕа дии, улахаттары да ыҥыртаабыт киһи буолуо ээ. Ханна баарый диигит дуу? Биллэн турар, команднай пуунугар. Кнопкалары да бэйэтэ баттаабат космическай хараабыл кылаабынай конструкторын курдук бирикээс эрэ биэртэлиир. Газ, охлаждение, стоп диэн буолар. Ол аайы биирдии кнопканы тус-туһунан киһи барыта киһи баттыыр, киниэхэ киһи көстөн да иһэрэ бэрт. Директорбыт буоллаҕына ити шарлатан тугу этэринэн сылдьар, эмиэ дьэ директор оо туох буолан иһэр өссө мин дуо мин наука чиэһинэй үлэһитэбин ол бу фантастическай бырайыагынан эбэтэр бэйэм өйүм хоппо дьыалатынан дьарыктаммаппын дьэ итинник ээ эдэр киһи бу ньургуһуннары эмиэ Институт таһыттан быһа тартаҕым буолуо, ити гынан баран айылҕаны харыстыаҕыҥ диэн хаста-хаста араатардаатыбыт даабытыҥ хас-хас ыстыйан уһуйбутуҥ биллибэт. Кусаҕан, кусаҕан, кыра төбөлөөх көмүс иилээх ачыкылаах киһи астынан туран бэрт суолталаахтык төбөтүн быһа илгиһиннэ уонна тыаһа суох мэлис гынна. Тиистээх соҕус дьон ортотугар үлэлиир эбиккин ээ, табаарыс Ойуурап. Мин суруйуохтаах геройум туһунан саныыбын. Хайдах эрэ кини үчүгэй учуонай эрэ буолбакка киһи быһыытынан эмиэ бэртээхэй киһи буолуон баҕарабын. Бай доҕор, пресса киһитэ бэйэтинэн тиийэн кэлбит буолбат. Дорообо, туораахтаах культуралар түүтэхтэрин күтүр улахан өстүөкүлэ бааҥкалар истэригэр испиирдэммит араас бэйэлээх оҕуруот астарын көрдөрүүгэ уурбуттарын кэрэхсээн одуулаһа-одуулаһа киэҥ сырдык туох диэний киэҥ сырдык көрүдүөр устун баран истэхпинэ ойоҕос кабинеттан биир дойдулааҕым Дьэкиим тахсан кэллэ хата хаһыакка тахсар киһи буолбуппун Ама дуо, биир дойдулааҕым үөлээннээҕим наука саҥа арыйыыларын туһунан очерка суруйа кэллим. Табаарыһым сылаас интеллигеннии сымнаҕас илиитин ыга тутабын. Атын киһини ааттаан кэлбитиҥ буолуо ээ, бука, Дьэкиим дуоспуруннана түстэ. Хата ол дьонуҥ уоппуттарын Билигин саҕалаан эрдэхтэрэ, хойутаайаҕын. Мин табаарыспар аҕыйах тылынан хаһыаппытыгар эдэр учуонайдар үлэлэрин сырдатар аналлаах муннук аһар буолбуппутун, онно анаан матырыйаал бэлэмнэниэхтээхпин, редакторым бу институкка интэриэһинэй уопуттар ыытыллалларын туһунан истибитин, ол иһин миигин манна ыыппытын кэпсиибин уонна институт олоҕун туһунан ордук туох кэрэхсэбиллээх баарын сэһэргииригэр көрдөһөбүн. Дьэкин кэпсииринэн хаһыакка суруллуох айылаах сонун институкка бэрт элбэх эбит. Ол гынан баран саамай кэрэхсэбиллээх уопут сүөһү физиологиятын лабораториятыгар ыытыллар үһү. Лаборатория сэбиэдиссэйинэн Дьулустаан Семенович Ойуурап диэн эдэр буолан баран киириилээх-тахсыылаах бэрт талааннаах киһи үлэлээбитэ хаһыс да сыла буолбут. Төһө да эдэрин иһин талаанын сэргэ балачча кытаанах хараахтырдаах киһи үһү. Ол курдук кэллэҕин бастакы сылыгар сүнньүнэн дьабарааскалары үөрэтэн тахсыбыт. Лаборатория бэйэтин тематынан дьарыктаммат. Сүөһү физиологиятын лабораторията сүөһүнү үөрэтиэхтээх. Дьабараасканы интэриэһиргиир киһи академияҕа баран үлэлээтин эҥин диэн элбэх критика бара сылдьыбыт. Ойуурап ол критиканы истибэтэх курдук туттар үһү. Дьабарааскытын үөрэппитин курдук үөрэтэ сылдьыбыт. Балаһыанньа сытыырхайан испит. Хата ону директора кинини өйөөн улахан миэрэ ылыллыбатах. Дьабарааскыга да аралдьыйдар Ойуурап лабораторията былаанын толорон испит. Онно эбии өссө хас да сыаналаах этиилэри олоххо киллэрбит. Кырдьык да ол тоҕо Дьабарааскыны дьаныһан туран хаһыспыт киһиний диэн сорохтор сүөргүлээччилэр. Тыа хаһаайыстыбатын института биллэн турар дьиэ сүөһүтүн бастатан туран үөрэтиэхтээх. Дьиҥ иһигэр киирдэххэ Ойуурап Дьабарааскы кыһыны быһа быркыта суох утуйар кистэлэҥин билэн баран ону сүөһүгэ тутаары гынар эбит. Быһата, сүөһүнү дьабарааскы курдук кыһын устата аһаппакка эрэ утутан кэбиһэр соругу туруоруммут. Бүгүһүн уопут оҥороллоругар анаан икки эрэ сүөһүнү көҥүллээбиттэр. Ону утуталаабыттар уонна хас да ый буолан баран бу сааһыары сүөһүлэрин бэйэлэрэ бэйэлэрэ соруйан уһугуннартаабыттар. Туруктара билигин үчүгэй үһү. Уопуттара табыллан аҕыйах хонуктаахха институт салалтата уон сүөһүнү эбии көҥүллээбит. Олортон биэһин бүгүн утутуохтаах эбиттэр. Дьон араас, талааннаах өттө уонна эдэрдэр үгүстэрэ Ойуурабы сөбүлүүллэр, өйүүллэр. Лабораториятыгар сүнньүнэн ыччат үлэлиир, элбэх араас идэлээх специалистары түмнэ. Билигин кини лабораториятыгар физиктэр, химиктэр, биологтар, математиктар, бэл, кибернетиктэр кытары бааллар. Институт директора ырааҕы өйдүүр үчүгэй салайааччы, талааннаах учуонай, онон туһалаах диэбит тематын наука аҕа дьоҕурдаах дьону өйүүр идэлээх. Ойуурап кэллэ кэлээт директорынаан биир тылы булбуттара. Дьулустаан Семеновыһы үгүстэр бэйэтин олус үрдүктүк туттунар улахамсык курдук сыаналыыллар. Ол төрүөтэ диэн бадаҕа икки сыллааҕыта соҕурууттан академик кэлэ сылдьан миэхэ баран үлэлээ диэн кучуйа сатаабытын барсыбатах. Дебараскыны чинчийбит үлэтин түмэн отчуот суруйбутун хайҕаан докторскай диссертация оҥорон көмүскээ диэбиттэрин аккаастаммыт эбит. Мин санаабар барыта сөп. Саҕалаабыт үлэни тиһэҕэр тиэрдиэххэ наада. Оттон доктор степенэ Дьулустаан Семеновичтан ханна да куотуо суоҕа. Дьэкиим миигин тахсар ааҥҥа диэри атааран кэбистэ. Ким эмит чорбойорун биһиги үксүн сөбүлээбэт идэлээхпит. Ол иһин була сатыы-сатыы ону-маны саҥарар буоллахпыт. Чэ, билигин тиэтэй, ол олбуор муннугар турар уһун дьиэ, кини лабораторията. Бүттүҥ да миэхэ кэлээр, бииргэ эбиэттиэхпит, дьоммун кытта билиһиннэриэм. Кымыс иһиэхпит, дьиҥнээх биэ үүтүн кымыһа, кэргэним бэйэтэ көөнньөрөрө. Во! Лаборатория сэбиэдиссэйэ диэн суруктаах тирии бүрүөһүннээх ааны сэрэнэн тыаһа суох аһан оргууй иһирдьэ киирэбин. Наркознай! Элбэх чаһы курдук прибордардаах, кнопкалардаах, телевизор экраннардаах, күөх, кыһыл лаампалар чыпчылыҥнаһар пульт иннигэр эргиэр тимир олоппоско ыраас сирэйдээх, өрө тарааммыт хара баттахтаах сырдык от күөҕэ халааты кэппит эдэр киһи кнопкалары баттыы-баттыы микрофоҥҥа саҥара олорор. Наркознай истэр, динамиктан кыыс хатан саҥата иһиллэр. График быһыытынан углекислай гааһы киллэрээри тохтотуҥ. Эфири биэриини саҕалааҥ. Э2 препараты туттабыт. Дозата 0,3. График быһыытынан углекислай гааһы ылабыт. Эфири биэриини саҕалыыбыт. Э2 препарат дозата 0,3. Криогеннай тымнытыыны саҕалааҥ. Программаҥ нүөмэрэ 0712. Окей, 0712 нүөмэрдээх программаны холбуубун, суон куолас хардарар. Регистратура, сүрүн физиологическай көрдөрүүлэри магнитнай лентаҕа устуҥ, видеомагнитофону холбоон, бары көрдөрүүлэри суоттуур массыынаҕа анньан иһиҥ. Сөп. Динамика уу чуумпу буолла. Арай прибордар дыыгынаһаллар, чаһы чыллыргыыра иһиллэр, лаампалар чыпчыҥнаһаллар. Отселиграф экраныгар күөх быа уот түллэҥниир төһө да чуумпутун иһин тыҥааһыннаах уопут бара турара биллэр курдук. Саҥата суох прибордар көрдөрүүлэрин одуулаһан олорбохтуу түһэн баран, эдэр киһи оргууй мин диэки эргилиннэ, халаатын тимэҕэ төдөрүтүллүбүт, туус маҥан сорочкатын саҕата холкутатыллыбыт, кэтит кыһыл хаалтыга халаатын нөҥүөлээбит. Миин көрөөт Ойуурап чыпчылыйах түгэни соһуйбут курдук таалан тулла, онтон күлүм аллайаат ойон туран илиитин биэрдэ. «Дорообо, Дьулустаан Семенович, хаһыаттан сылдьабын», диэтим мин симиктик. «Эһиги үлэҕитин кытары билсиһиэхпин баҕарабын, уопут оҥороргутун көрүөхпүн, мэһэй мэһэйдиэм суоҕа дуо? Эн миигин мэһэйдээбэккин диэтэ Ойуурап судургутук. Кини сирэйигэр кистэлэҥ дуоһуйуу эбэтэр бырычыастааһын да күлүгэ охсуллан ааспата. Хата, баартаах уолчаан эбиккин диэри гынабын. Суу, билигин биир бэрт кэрэхсэбиллээх уопуту саҕалаатыбыт. Баһаалыста көр, ыйыталастаҕына. Бу туран көрдөххө, Дьулустаан Семенович айылҕаттан тупсаҕай дьүһүнүнэн унньуктаах өй үлэтинэн дьарыктанара биллэр-биллибэт сырдык күлүгэ түһэрбитэ кинини ордук муударай, ис киирбэх уонна истиҥ көрүҥнүүр эбит. Дьон олоҕун чэпчэтии, уйгуну дэлэтэй биһиги учуонайдар биир сүрүн сорукпут, ытык иэспит буолар. Дьулустаан Семенович прибордар көрдөрүүлэрин хараҕын далыттан таһаарбакка олорон кэпсээн барда. Мин төрөппүттэрим колхуостаахтар, онон дэриэбинэҕэ улааппытым. Тыа сирин дьоно от үлэтэ балачча механизацияламмытын да үрдүнэн, сайын үтүөтүн ситэ билбэккэ үлэ чааһын тутуспакка өрөбүл диэн сынньаммакка оҕолуун улаханныын окко үлэлииллэр. Ол үрдүнэн сүөһү холкутук сыл тахсар отун дэҥ кэриэтэ оттууллар. Мин оҕо эрдэхпиттэн сүөсүһүт үлэтин чэпчэтэр ханнык эмэ суолу булбут-тобулбут киһи диэн баҕа санаалааҕым. Ити баҕа санаабын кытта улаатан да баран арахсыбатаҕым. Ол иһин аспирантураҕа үөрэнэ киирэн баран анаан-минээн кыһын утуйар кыыллар физиологияларын чинчийбитим. Ити кыыллар олохторун физиологияларын сиһилии үөрэтэн бэрт үгүс кэрэхсэбиллээҕи билбитим. Ол курдук кыһын утуйарга айылҕаттан анала да суох кыыллар тустаах препараттары туттан утуталыахха сөп эбит диэн түмүккэ кэлбитим. Элбэх лабораторнай кутуйах ыттар уонна куоскалар ити идеяны дакаастыырбар тыыннарын толук уурбуттара. Киһим санаарҕаабыттыы үөһэ тыынна уонна туох эрэ ыарахан санааны үүрэрдии хараҕын симэн сирэйин түрдэһиннэрэн баран илиитинэн сапсыйан кэбистэ. Аспирантура бүппүтэ, диссертациябын да ситиһиилээхтик көмүскээбитим, ол гынан баран сүрүн идиэйэбин олоххо киллэрэргэ өссө да элбэх быһаарылла илик боппуруостар бааллара. Ону бу кэлин сылларга ситэрэн оҕо сааһым ыратын дьэ толоруох курдук буолан эрэбин. Өскөтүн. Ыанньык ынахтартан ураты субай сүөһүнү кыһыны быһа аһаппакка утутан кэбиһэр буоллар, билигин бэлэмнэнэр от саппааһынан 200 бүк элбэх сүөһүнү киһи иитиэх этэ. Оттон самаан сайыҥҥа үгүс тыа сирин үлэһиттэрэ дуоһуйа сынньаныа, доруобуйаларын тупсарар, араас сири, дойдуну көрөн билиилэрин, культураларын үрдэтэр кыахтаныах этилэр. Ойуурап харахтара сырдык ыра уотунан тырымнастылар. Хайа оттон кыһыны быһа утуйа сыттаҕына сүөм хаһан улаатарый? Оруннаах соҕус боппуруос ол гынан баран, уһуктубут сүөһүнү дэлэйдик аһаттахха-сиэттэххэ аччык аҥардаах кыһыны нэһиилэ туораабыт сүөһү эбиллиитин саҕаны кылгас да кэм иһиҥҥэ аһара түһүөн сөп дии саныыбын. Бу иннигэр аҕай эһэттэ ый устата утуппут тыһаҕастарбыт билигин номнуо чөллөрүгэр түһэн, ыйааһыннара түргэнник эбиллэн эрэр. Ити өссө да чуолкайданыаҕа. Главный, сүөһүлэр наркозтан утуйдулар, сүрэхтэрин тэбиитэ мүнүүтэҕэ сэттэ, тыыныылара үс. Эмискэ селекторга кыыс нарын куолаһа илиннэ. Температура хаһый? Камераҕа 4 градус, сүөһүлэр ис органнарын температурата түөрт аҥаар. Эр киһи сөҥ куолаһа эппиэттээтэ. Наркоһу тохтотуҥ. Телевизор экраныгар сүөһүлэри утутар камера көстөр. Ити балыыһа палаататыгар маарынныыр хоско биэс, бадаҕа, араас саастаах борооскулар, тыһаҕастар, кунаттар, Бырдаҕа суох сөрүүн киэһэҕэ тото-хана аһаан баран тэлгэһэҕэ сынньана утуйа сытар курдуктар. Арай ииччэх-бааччах проводтар ситимнэрэ уустук прибордарым манна уопут ыытылла турарын туоһулууллар. Эйигин журналист быһыытынан маннык кэрэхсэбиллээх түгэннэр интэриэһиргэтиэхтэрин сөп. Дьулустан Семенович осциллограф экраныгар эриллэҥниир күөх ситии уоту одуулаһан олорбохтоото. Кыыллар икки бөлөххө хайдаллар. Бастакы бөлөххө итии хааннаахтарга кыыл үксэ ол иһигэр дьиэ сүөһүтэ эмиэ киирсэр. Иккис бөлөххө уларыйа сылдьар температуралаах кыыллар, холобур дьабарааскы, таарбаҕан, моҕотой иҥин. Балар кыһыны утуйан турууллар. Ол кэмҥэ, кэмҥэ кинилэр эттэрин температурата олус намыһах буолар. Ити кыыллартан эһэ ойдом турар. Кини кыһын утуйар кэмигэр температурата оччо түспэт, муҥутаан 29 эрэ кыраадыска дылы сойор. Итии хааннаах кыыллары тымныттахха утуйбаттар, температуралара түстэҕинэ устунан тоҥон өлөллөр. Биһиги лабораториябыт ити бохсууну билигин туората туораата диэххэ сөп. Нуучча биир биллиилээх учуонайа Бахметьев өссө былыр итии хааннаах кыыллары углекислай гааһынан уһуннук тыыннаран баран куттала суох тымнытыахха сөп диэн дакаастаабыта. Итиннэ эбии биһиги бастаан утуйа сытар эһэ бороҥ сыатыттан уонна сүөһү үөһүттэн, онтон дьабарааскыттан эмиэ итии хааннаах кыыллар температураларын намтатарга көмөлөһөр препараты оҥорбуппут. Ону билигин сүөһүнү утутарбытыгар углекислай гааһы эбэтэр эфири кытта булкуйан биэрэбит. Наркозтаан бүтэрдибит, динамиктан кыыс холку куолаһа илиннэ. Баһыыба Лира, Дьулустан Семенович көстүбэт кыыска мичээрдээн кэбистэ. Уопут эрдэттэн былааннаммыт программанан холкутук баран иһэр быһыылаах Ойуурап наҕыл, сөп буола-буола селекторынан үлэһиттэрин кинилэр эппиэттиир учаастактарыгар туох уларыйыы тахсарын туоһулаһар, сүбэ-ама биэрэр, прибордар үлэлэрин бэрэбиэркэлиир. Утутуу техниката маннык бастаан сүөһүлэри уотабыт, онтон иһин ыраастыыбыт, Ойуурап миэхэ быһааран биэрэ олордо. Эһэ арҕаҕар уойан уонна киириэн саамай иннигэр иһин ыраастанан баран сытарын билэр буолуохтааххын. Дьэ, онтон утутар камераҕа киллэрэбит. Сүөһүлэр уоскуйбуттарын кэннэ бастаан чаас аҥарын устата углекислай гааһынан байытыллыбыт салгынынан тыыннарабыт, онно Э2 эбэтэр Ж1 препараты булкуйабыт. Таайарын курдук Э2 эһэттэн, оттон Ж1 дьабарааскыттан оҥоһуллан оҥоһуллубут препараттар. Дьайыыттан Күүһүнэн Дьы-один ордук, дьабарааскыҥ били мааҥын этэн аһарбытым курдук эһэтээҕэр кыһын температурата ордук тымныйар. Уопут устатын тухары сүөһү температуратын 4 кыраадыс ичигэскэ тутабыт. Главный сүөһүлэр электроэнцефалограммалара тоҕо эрэ уоскуйбат. Главный сүөһүлэр сүрэхтэрин тэбиитэ тыыналлары түргэтээн эрэр. Температура хаһый? Камераҕа түөрт, минус түөрт, ректальнай түөрт сыла сэттэ кыраадыс буолла. Онуоха-маныаха диэри кэтээн көрүөххэ. Арааһа ити уларыйыы наркоз дьайыыта мөлтөөһүнүн түмүгэ буолуон сөп. Билигин наркоз оруолун тымныйыы солбуйуохтаах. Ойгуурап дьонугар быһаарар дуу, таһыгар таһааран толкуйдуур дуу курдук саҥарда. Маннык түгэҥҥэ мэһэйдэһэр табыллыбата дуу, баҕар Дьулустаан Семенович толкуйдуон наада буолуо. Ол гынан баран киһим холку курдук. Камера температуратын тоҕо түөрт эрэ кыраадыска тутаҕытый, төһөнөн тымныы даҕаны соччонон химическэй реакция хаамыыта бытаарар, эттиктэр атастаһыктара эмиэ. Итини ким барыта билэр, оскуолаҕа үөрэппиппит, мин тулуйбатым. Өссө аллара түһэрэр буоллар үчүгэй буолуо суох этэ дуо? Да-да, сөпкө ыйытаҕын. Омос өйдөөтөххө ити эн этэрин курдук үгүстэр ол иһигэр сорох учуонайдар эмиэ төһөнөн күүскэ тымнытаҕын даҕаны соччонон ордук буолуох курдук толкуйдууллар. Ол гынан баран итинтиҥ олус уустук иһэ истээх боппуруос. Боппуруос төһө да уустугун иһин борустуой соҕустук эн ыйытыгар эппиэттиэххэ эмиэ сөп. Кыһын муус анныгар күөл уутун температурата хаһы хаһан билэр инигин? 4 кыраадыс дии оҕустум мин. Сөп, 4 кыраадыс кэриҥэ. Биллэн турар, муус таһынан лаппа намыһах, Оттон күөл түгэҕин диэки куруук 4 кыраадыс кэриҥэ сылаас буолар. Собо, мунду күөл түгэҕэр түһэн утуйарын билэҕин. Ити балыктары саас муус устар ыйга дылы куйуурдаан ылан сиэххэ сөп. Аны туран муус бараатын кытта ити балыктарыҥ ыыллар. Ол аата 7-8 ый устата 4 кыраадыс сылааска соболор мундулар букатын аһаабаттарын үрдүнэн туруктарын соччо ыһыктыбаттар. Онон тоҕо биһиги сүөһүнү утутар камерабытыгар 4 кыраадыс сылаас буолан өйдөөтөҕүм буолуо дии саныыбын. Дьэ дьикти эбит. Манна даҕатан эттэхпинэ 4 кыраадыс кистэлэҥин мин учууталым арыйан турар. Дьулустаан Семенович сүөһү утуйар буоллаҕына ити фантастар суруйалларын курдук киһини да утутуохха сөп буоллаа дии. Сүөһү да киһи да итии хааннаахтар. Киһини да утутуохха тоҕо сатаммат буолуой? Итиннэ мин санаабар кыайан быһаарыллыбат боппуруос баар буолуо дии санаабаппын. Сүөһүнү утутар ньыманы баһылааһын киһини утутууну үөрэтиигэ биир суол дьоһуннаах хардыы быһыытынан сыаналаныан сөп. Билэрин курдук киһиэхэ сыһыаннаах уопуттар аан бастаан кыылларга оҥоһуллаллар. Кылаабынайа үлэлиэххэ, үөрэтиэххэ наада. Ойуурап туран тоҕо эрэ осциллографка эрэллэҥниир, ардыгар түллэҥниэн ылар сырдык күөх уоту бириинчик тик одууласпахтаата. Лентаҕа суруйар аппараттара көттөөтө уонна төбөтүн быһа илгиһиннэ. Главный, сүөһүлэрбит сүрэхтэрин тэбиитэ тыыналлара кытары түргэтээтэ. Урут маннык буолбатаҕа. Динамиктан кыыс долгуйбут куолаһа иһилиннэ. Сүөһү иһинээҕи температурата улам үөһэ тахсан иһэр. Номнуо 5 сыла 5 градус буолла. Электроэнцефалограмма эмиэ. Табаарыс сөп өйдөнөр. Наркознай эбии Ж1 препараты биэр дозата 0,2. Сөп Ж2 дозата 0,2. Криогеннай камера температуратын 2 кыраадыска диэри түһэр. Температура түһүүтүн түргэнэ 10 мүнүүтээҕэ 1 кыраадыс. Өйдөнөр, камера температуратын 2 кыраадыска түһэрэбин. Бары истиҥ, туохтан маннык буолуон сөбүй, толкуйдуохха наада. Динамика уу чуумпу буолла. Ойуурап туран кабинетын иһигэр төбөтүн төҥкөччү туттан саҥата суох хаамыталыы сырытта. Мин түннүгүнэн таһдьаны одуулаһабын үчүгэй да күн, күп-күөх үрдүк халлааҥҥа үрүҥ куба былыттар усталлар, былыт кырсынан элиэ тэлээри көтөр хараҥаччылар элэҥнэһэллэр, тииттэр хатыҥнар лабааларын сааскы сылаас тыал эйэҕэстик имэрийэн ааһар. Түннүк таһыгар турар ханнык эрэ прибор дьааһыгар сылгы чыычааҕа кэлэн түһэн тугу эрэ саҥара-саҥара кутуругун тэлбиҥнэппэхтээт тэйиччи соҕус ааһан иһэр доҕорун эккирэтэн көтө турда. Айылҕа кистэлэҥин чэпчэкитик арыйбыт, Ойуурап миигин кытта кэлэн сэһэргэстэһэ турунна. Аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр барыта чуолкай өйдөнөр курдуга, урукку эксперимеммитигэр үүт-үкчү бу программанан сүөһүлэри утуппуппут, онно ханнык да бу курдук уустугурдуу тахсыбатаҕа. Чочумча буолаат утуу-субуу динамиктан бөрүкүтэ суох сонуннар иһилиннилэр. Мин санаабар туһа суох, тыыналлара сүрэхтэрин тэбиитэ улам түргэтээн иһэр. Температуралар кыайан намтаабат. Электроэнцефалограммалары көрдөрөрүнэн сүөһүлэр уһуктан эрэллэр. Көрөбүн доҕотторум, көрөбүн сүөһүлэр утуйуохтарын баҕарбаттар. Ойуура пульт иннигэр туран чыпчылыҥнаһар күөх кыһыл уоттары экраҥҥа дьиримнэһэр Манна кини бэйэтэ эрэ өйдүүр иероглифтарын одуулаһан турбахтаата. Толкуйдааҥ, оҕолор, толкуйдааҥ. Эмиэ уу чуумпу буолла прибордар тыастара туохха да кыһамматахтыы дыыгынаһаллар, чаһы холкутук чаллыргыыра иһиллэр. Дьулустан Семенович, Юпитердар уоттара мэһэйдиир быһыылаах. Юпитердары умуруоран баран видеомагнитофоҥҥа инфракраснай сардаҥаларга устуохха, Лира кэрэ куолаһа чуумпун аймыыр. Урут Юпитердэр мэһэйдээбэтэхтэрэ Лирочка, саастаах соҕус киһи аҕалаах куолаһа утарар. Мин сырдык буоллаҕына букатын кыайан утуйбаппын, Лира симиктик хардарар. Сүөһүлэр саастарынан араастаһаллар. Бүгүҥҥү опыкка биэс сүөһү бэһиэн бары тус-туспа саастаахтар. Мин санаабар саастарынан көрөн тус-туспа режиминэн тымнытыахха баар этэ. Өссө биир этии киирэр. Эн этэриҥ сөбө буоллар саатар биир сүөһү утуйуо этэ бүгүн. Ураанай урут утутуллубут муҥучайы кытта саастыылар дии ким эрэ утарар. Ыйааһыннарынан уратылаһаллар, онон температуралара түһүүтэ тус-туспатык барар диэҕи эмиэ оруна суох курдук, барыларын температуралара 4 кыраадыска тиийэ сылдьыбыта ээ, хайалара эрэ ис санаатын таһыгар таһааран толкуйдуур. Наркозтаан баран температураны өссө намтатыахха, ити бадаҕа наркознайтан. Мин сөбүлэһэбин, Э2 уонна Ж1 препараттары бииргэ. Дозаларын балтараа төгүл эбии баран тымнытыахха. Криогеннайтан ити этиини өйүүллэр. Опыты хатылыыр буоллахха иккис бөлөх сүөһүлэрин киллэриэххэ. Саша диэн ааттанар сөҥ куолас этии киллэрэр. Иккис бөлөх сүөһүлэрин тыытымаан өссө ким туох этиилээҕий? Табаарыстар Э2 даҕаны, Ж1 даҕаны препараттар сүөһү утуйарыгар команда биэрэргэ бэлиэ илдьит буолаллар уонна сүөһүнү куттала суох тымнытарга көмөлөһөллөр. Бүгүн даҕаны кинилэр бэйэлэрин эппиэтинэстэрин толордулар. Бары көрбүккүт курдук сүөһүлэр эттэрэ тымныйан, туһааннаах утуйуохтаах температураларыгар тиийэн баран, препарат уонна наркоз дьайыыта бүттэ даҕаны уһуктан бараллар. Онон мин санаабар препарат дозатын эбэн эбэр соччо туһата суох буолуо, Саша быһааран биэрэр. Саша этиититтэн иһиттэххэ сүөһүлэргэ уһугуннарар механизм үлэлиир. Ол механизм үлэтин наркоз тохтотор, ол иһин биһиги уопут устатын тухары электронаркоз биэрдэхпит дии, үөрбүт куолас дуорайар. Этииҥ оруннаах ол гынан баран билиҥҥи биһиги сорукпут тастан дьайыыны уопут саҕаланарыгар эрэ туттарга туһаланыахтаах. Электронаркоһу туттуу уопут атын варианыгар былааннанар. Ойуура ол да буоллар киһитин этиититтэн астыммыт көрүҥнээх. Биһи тугу да сүтэрбэппит ээ, уопуту иккиһин саҕалыахха, препарат дозатын эбэн, камераны өссө тымнытан биэриэххэ. Криогеннайтан уонна наркознайтан биллэрии э бэйэлэрин этиилэрин толотторордуу модьустулар. Нарыйаана ити этиини бүгүҥҥү уопут көрдөрүүлэрин кытта холбоон массыынаҕа киллэрэрэ аасыһым туох диир эбит. Эмиэ уу чуумпу буолла. Дьиэ иһигэр прибордар дыыгынаһаллара уонна чаһы чаллыргыыра иһиллэр. Итини кытта ханна эрэ трактор ньирилиирэ таһырдьаттан истиэнэн нөҥүө нөҥүөһүлээн киирэр. Аасыым суоттааһынынан сүөһүлэр ити этиллибит усулуобуйаҕа утуйар кыахтара суох. Нарыйаана килбик буруйдаммыттыы куолаһа иһилиннэ. Эмиэ им-дьим буолла. Ойуурап туран эмиэ төбөтүн төҥкөччү туттан, илиилэрин халаатын сиэбигэр уктан баран, төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Кини ыксаабыт, уолуйбут көрүҥэ көстүбэт, арай сирэйэ биллэ олукку барыйбыт, харахтара кэҥээбит, кырыыламмыт курдуктар. Үрдүк маҥан сүүһүн дириҥ сурааһын туора сүүрбүт. Ити курдук хаама сылдьан Дьулустаан Семенович мин иннибэр кэлэн тохтоото. Миигин курдары ырааҕы тугу эрэ одуулаһан турбахтаан эмискэ түөспэр бара баар ньургуһуннарбар кэлэн хараҕа иҥнэ түстэ. Бу туоххунуй? Ойуурап өрүһүспүттүү түргэнник саҥардыы түөспүттэн ньургуһуннарбын ньылбы тардан ылла. Бырастыы гын. «Эврика!» диэн хаһыытаат, ол икки ардыгар киһим селекторга ыстанан тиийдэ. «Эврика, табаарыстар! Эврика, бүгүн ханнык чыһыланый?» Ыам ыйын 27 күнэ. Суораттааҕы уонна муҥучайы хаһан утуттубут этэй? Алтынньыга, алтынньы 17 күнүгэр. Сөп, алтынньыга. Оттон билигин ыам ыйа, саас, тугу да өйдөөбөтөгүт дуо? Суох, суох. Саас ньургуһун тыллар, күөрэгэй ыллыыр, этиҥ этэр, саас эһэ арҕаҕыттан тахсар. Дьэ өйдөөтүм Дьулустаан, эн генийгин күһүн от-мас хагдарыйар, эһэ арҕаҕар киирэр, сөп дуо? Маладьыас, эн икки төгүл генийгин, Саша. Баһыыба, кыһалла сатыыбын, Саша диэн аатынар суон куолас күллэ. Киһи эппитин кэннэ толкуйдаатахха тоҕо боростуойай? Аны билигин үлэлииргэ, көрдүүргэ эркээйи буолар сабаҕалааһын баар буолла. Окей, Наһаалаама уонна албыннаһыма, Саша, син биир уоппускаҕа ыытабын, күн сарсын. Сынньаныахха наада. Фанатик, икки сыл устата уоппуската суох үлэлиир диэтэ Ойуурап микрофонунан арааран баран миэхэ туһаайан. Кини куолаһыгар мин истэрбэр мөҕөрдөөҕөр, сэмэлиирдээҕэр киэн туттуу ордук баһыйа иһиллэргэ дылы. Баҕар кимиэхэ эмэ атын идея баара буолаарай? Дьулустаан Семенович, мин эмиэ үүт-үкчү эн эппитиҥ курдук этээри олордохпуна уруттаан быһа түстүҥ. Уопсайынан Дьулустаан Семенович идиэйиҥ элбэҕинэн, булугас өйгүнэн куппутун-сүрбүтүн баттыыгын, баттыыгын, Лира күлэр. Идеялаах диэннэр лаборатория сэбиэдиссэйэ оҥордохторо дии Дьулустаан Семенович аһарынар. Аныгыскы сырыыга бытаараайаҕыт хайа ким туох этэрдээҕий өссө. Дьулустаан Семенович препарат дозатын эбэн, температураны өссө түһэрэн аны биирдэ боруобалаан көрүөххэ баар этэ. Эмискэ саарбахтаабыт саҥа иһилиннэ. Хайа доҕоор, оттон сибилигин аҕай ити боппуруоһу манна дьүүллэстибит дии, Ойуурап соһуйа иһиттэ. Ханныгын да иһин Дж1 препараты бастаан туттуохха баар этэ, төһөтүн да иһин арыый күүстээх, эбэтэр сэрэххэ иккиэннэрин холбоон баран, бастакытынан бастакыттан. Уопут былааннарыгар баарыҥ дии. Дьэ один препарат резервэҕэ хаалларбыппыт, ону наада тирээбитигэр тутуннубут. Үнүрүүн эн уопут схематын кытта сөбүлэспитиҥ ээ, Ойуурап холку. Начальство билэн эрдэҕэ диэбитим, онтун билбэтэх уонна эмиэ утары саҥарда диэххит дии. Хайа, хайа үлүгэрэ Эх, Мастыырап, эн дьиҥэ хаһан да утары саҥарбаккын ээ, Лира абарбыт курус саҥата иһилиннэ. Эн буолуох буолбутун оҥоһуллуох оҥоһуллубутун кэннэ инньэ гыныллыахтаах этэ, оннук оҥоһуллуохтаах этэ диэн сэмэлииргин кыҥкыйдыыргын эрэ билэҕин. Ити эн Этэттиир вариаҥҥын аасыһым туһата суох диир. Массыына аата массыына, оттон мин киһибин, мин интуициям атыны этэр. Чуумпуруҥ эрэ, манан бүгүн уопуту тохтотобут, сүөһүлэр утуйбатылар, чиҥэтэ таарыйа сарсын иккис уопуту оҥоруохпут. Онно бу бүгүҥҥү курдук түмүгү ыллахпытына, уопуппутун аны күһүн салгыахпыт. Эһэ арҕаҕар киирэр кэмигэр дуо? Да-да, соннук. Уопут схематын киэһэ өссө чочуйуохпут. Стоп хамаанданы Саша бэйэҥ салайан ыыт, бүттүбүт. Дьэ ити курдук, табаарыс журналист, уопут табыллыбата. Билигин мин өстөөхтөрүм өрөгөйдүөхтэрэ. Төһө өр өрөгөйдүүллэр? Ойуурап кэккэ тумблердары, кнопкалары баттаталаан прибордары араартаталаата. Эһиги уопуккут табыллыбатаҕыттан санааҕыт түспэтэх курдук көрөбүн. Билигин кини кырдьык санаата түспэтэх өссө өрө күүрбүт, охсуһарга Дьыалата кырдьыктааҕын дакаастыырга бэлэм киһи олорор. Ол гынан баран утарылаһааччылара мөрөйдөөтүннэр, араас хаарчаҕы, быһыты оҥордуннар, саҥаны оҥорордооҕор кинини саба баттыыр чэпчэки. Ханныгын да иһин ойуура бэйдиэ бэриниэ суоҕа. Ол гынан баран туһалаах дьыала атахтаныан бытаарыан сөп. Уопут табыллыбата. Табыллыбатах уопут туһунан суруйар уустук. Оттон мин хайаан да бу Ойуурап кэрэхсэбиллээх саҕалааһынын өйөөн ыстатыйа суруйдахпына сатанар. Үтүө дьыала атаҕар турарыгар көмөлөһөр, буолаары буолан маннык ыарахан кэмҥэ бэрт кыра да күүс-көмө буолар мин бэчээт үлэһитин быһыытынан иэһим буолуохтаах. Бэчээт күүстээх. Мин итинник бигэ санааны ылыммыппыттан чэпчии үөрэ түһэбин. Мин бэйэм сүрүн идеябар эрэнэбин. Ол эрэлим элбэх уопукка, балачча үчүгэй теорияҕа олоҕурар бу бүгүҥҥү быстах түбэлтэ. Ити билигин истибитин курдук саҥа үөскээбит сабаҕалааһын мин санаабар кэрэхсэбиллээх. Бүгүҥҥү табыллыбатах уопуту бэркэ быһаарар диэххэ сөп. Биологияҕа ритм диэн баар. Суткаҕа сууккатааҕы дьыл кэмнэринээҕи онтон да атыттар. Биир тылынан эттэххэ саас барыта уһуктар. Оттон күһүн биһиги уопуппут күһүн табыллыа диэн мин эрэнэбин. Ээ, кырдьык даҕаны Ойуурап эмискэ күлэ түстэ уонна уолугун сиэбигэр ньургуһуннарбын кыбыталыы анньыталаат илиибин ыга тутта. Ити сабаҕалааһын үөскээһинигэр эн ньургуһуннарын көмөлөстүлэр баһыыба. Бука красавица буолуо, Дьулустаан Семенович дьээбэлээхтик имнэнэн кэбистэ. Бу ньургуһуннары быраҕаайаҕын кыратык имилиннэллэр даҕаны хайаан да бэйэлээх Сибэккигэ тэҥэ суохтар, барытын кэпсээр, мин санаабар үөрүөҕэ. Мин ньургуһуннарым. Саргы, Саргы биһикки ньургуһуннарбыт. Сэрэнэн ньургуһуннарбын имэрийэбин уонна махтаммыттыы Дьулустаан Семенович диэки көрөбүн. Киһим түннүгү ыйар, таһырдьа күөх, тыа күн торҕо уотугар сөтүөлүүр, сылгы чыычаахтара айманаллар, лыахтар тэлээрэллэр. Ньургуһун, саас, Саас таптал кэмэ, хаан оргуйар, сүрэх умайар кэмэ. Кырдьык даҕаны бу маннык бэйэлээх үчүгэйгэ сүөһү да буолбутун иһин хайдах утуйа сытыаҕай? Киһим харахтарыгар тэбэнэттээх уоттар умайдылар. Ойуурап лаборатория түннүгүн тэлэйэ баттаата, аһыллыбыт түннүгүнэн оҕус мөҥүлүүрэ, күөрэгэй ырыата, тыаҕа чыычаахтара аймалҕаннара, ыраах куккууктуур кэҕэ саҥата Ханна эрэ ньирилиир трактор тыаһа хатыҥ лабаатын суугунун, мутукча сытын кытта булкуһан биир модун сааскы симфония буолан лаборатория иһигэр кутулла оргуйа түстэ.